Panda, play tayo. Kunin mo yung ball mo. Ayun, no? Dali. Kunin mo yung ball mo. Asan yung ball mo? Bilis. O, dali mo rito. O, dali. Tara, akin na. O, play tayo. Sit. O, down. Down muna, down. Okay, good boy. Kunin mo to, ha? Okay. 1, panda. 2, 3. Akin na. Bilis. Bilis. Dito. Akin na. Panda. Yay, good boy. O, isa pa. O, sit ka muna. Sit. Sit ka muna. Dali. O, sit na muna. Okay, in 1, 2, 3. Dali mo rito. Good boy naman yung baby panda na yun. Galing naman. O, isa pa. Oh, one more. Okay. In 1, 2, 3. Akin na, dali. Bilis. Ang galing. Good boy talaga yan ang baby panda ko na yan. Good boy talaga yan. Good boy. Okay, isa pa. Okay. Isa pa. Akin na to. Akin na muna. O, sit. O, bilis na. O, sit ka muna. Sit. Bilis na, sit. Play ulit tayo. O, sit na panda. Good boy. Okay, ito ha. In 1, 2, 3. O, akin na, bilis. Bilisan mo. Good boy. Yay, good boy. Ang galing talaga ng baby panda na yan. Ang galing. Yay!